Kenzen. Nathan Justin. Bakang friend ko talaga ito. Kenzen, Nathan Justin. Kita. Dol Biairo ng Kenzen. Nagrupo mo ka na ako, Kenzen. Ay na, kay Boss Makoy. Iyo. Si Dol Biairos. Dol Biairos. Kenzen. Kenzen. Dol Biairos. Ano magaw Kenzen mo? Nathan Justin. Sargent. Magaw, Omicron. Omicron. Shout out! Ano, Dol? Dol! Sir Eric. Sir Eric. Team Biaheros. Tuyamakin. Tugan. Kasi ma'am. Team LBC. Ay, sunod kita. Oh. Shout out dong! Hindi kita sa baba. Gusto mo?